Hello kids, how are you? I hope all of you are doing very well at home and doing your work properly. Okay. Today in your computer class, we will do the bookwork of the chapter Internet and Email. Okay. And we have done this chapter in 3 parts, part 1, 2 and 3. And today we will do bookwork. And you have to do this bookwork on your computer book only. Okay. There is no need for computer notebook. Okay. You have to work only on the book. Okay, let's start this chapter. Now we start the bookwork of chapter 9, Internet and Email. Our bookwork divided into two sections, section A and section B. In section A, the first question is fill in the blanks. And the first question is, the internet give us access to dash on almost every subject. Internet हमें क्या provide करवाता है? जब हम इंटरनेट पे कुछ सर्च करते हैं, it provide information. Okay? Internet gives access to information on almost every subject. हम किसी भी सब्जेक्ट की कोई भी इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हैं विद हेल्प ऑफ इंटरनेट. सेकेंड, इंटरनेट स्टैंड फॉर इंटरनेशनल नेटवर्क. द फुल फॉर्म ऑफ इंटरनेट इज इंटरनेशनल नेटवर्क. सेकेंड आंसर इज इंटरनेशनल नेटवर्क. थर्ड इज द डैश इज वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर सर्च इंजन. सबसे मोस्ट पॉपुलर सर्च इंजन कौन सा है? गूगल. Okay, the Google is one of the most popular search engine. BCC stand for blind carbon copy. Okay, blind carbon copy. Fifth question. The dash are highlighted text, button or images in the website. Links are the highlighted text, button or images in a website. Okay, these are the fill-ups. Second, state true or false. First one, a chatting allow us to exchange text message on the internet. Yes, we can exchange text message in chatting. We are doing chatting on WhatsApp. What we are doing in WhatsApp? We can exchange text message. The answer is true. Second, dial-up connections allow you to make calls even when you are connected to internet. मीन्स क्या डायलअप कनेक्शंस, हम डायलअप कनेक्शन से अगर हम इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं तो क्या हम कॉल्स कर सकते हैं जब हम इंटरनेट यूज़ करते हैं? नो, आंसर इज फॉल्स. दिस इज द मेन डिसएडवांटेज ऑफ डायलअप कनेक्शन, दैट वी कांट मेक कॉल इवन व्हेन वी आर कनेक्टेड टू इंटरनेट. एट द प्लेस ऑफ डायलअप वी आर यूजिंग ब्रॉडबैंड एट दैट टाइम. ओके. थर्ड, a signature is a bit of personalized text which is inserted at the bottom of every mail. ट्रू. कि हम अपने सिग्नेचर कर सकते हैं ना मेल में, दैट्स कॉल्ड डिजिटल सिग्नेचर. वी कैन राइट आवर ओन नेम इन ईच मेल. ओके, द आंसर इज ट्रू. द फॉरवर्ड बटन इज यूज टू कंपोज एन ईमेल. क्या फॉरवर्ड बटन से हम कंपोज कर सकते हैं ईमेल को? मीन्स फॉरवर्ड बटन आर यूज फॉर फॉरवर्डिंग ए मेल टू अदर पर्सन्स. हमारे पास पीछे से कोई मेल आया, मैसेज आया, हम उसको आगे किसी और को फॉरवर्ड करना चाहते हैं, देन वी आर यूजिंग फॉरवर्ड बटन. एंड फॉर कंपोजिंग ए मेल, फॉर क्रिएटिंग ए मेल, वी हैव टू क्लिक ऑन कंपोज मेल. सो द आंसर ऑफ फोर्थ इज फॉल्स. जेरी यांग एंड डेविड फिलो आर द फाउंडर ऑफ www.yahoo.com. ट्रू. These are the two persons who are the founder of www.yahoo.com. Okay. Section B. There are three options. You have to select only one option in this. Okay. Multi choice questions. What does ISP stand for? ISP means Internet Service Provider. So the answer is A. You have to check on A. Internet Service Provider. Second, who among the following has sent first email? इनमें से कौन है जिसने सबसे पहली ईमेल सेंड की? द आंसर इज रायमॉन्ड सैम्यूल. सी. ओके, सी. द आंसर इज रायमंड सैम्यूल. ओके. थर्ड, विच ऑफ द फॉलोइंग डिस्प्ले इंफॉर्मेशन अबाउट ऑल द रिसीव्ड ईमेल? कहाँ हमें अपनी सारी रिसीव मेल्स की इंफॉर्मेशन मिलती है? देयर आर थ्री ऑप्शन, कंपोज बॉक्स, इनबॉक्स और सीसी फील्ड. द आंसर इज बी, इनबॉक्स. इनबॉक्स के अंदर हमारे पास डिटेल होती है कि हमारे पास कौन कौन सी ईमेल्स रिसीव हुई हैं, किसने भेजी हैं, कब भेजी हैं. ओके.
Name the device that connect a computer with telephone lines. How we can connect a computer to telephone lines? There are three options: mouse, modem and set-top box. The answer is modem, because modem convert analog signal into digital signal and digital signal into analog signals. Okay, for connecting computer to telephone. Now the B part is answers the following questions. You can give answer in 2 or 3 lines, and you can give your own wording. Okay, you can give your own answers after reading the chapter. What do you mean by internet? What is internet? Internet is the largest computer network in the world, connecting millions of computers and enable them to share information among each others. क्या होता है इंटरनेट? मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे से. क्यों कनेक्ट होते हैं? सो दैट दे कैन शेयर इंफॉर्मेशन विद ईच अदर. ओके. सेकेंड, एक्सप्लेन द टर्म सर्च इंजन. You know what is search engine? What are the example of search engine? That is Google. What is this? It is a software, okay, that searches various web pages on the www World Wide Web for a particular information. एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन के लिए हम गूगल के अंदर टाइप करते हैं ना, वी टाइप सम पर्टिकुलर वर्ड इन गूगल. For example, I am searching about information about internet. I will type internet in Google. It will open number of web pages, okay, for searching. Next, what do you mean by in email? Email stand for electronic mail. And what is this? It is a facility that provided by internet so that we can send and receive messages anywhere around the world. हम वर्ल्ड में कहीं पे भी हों, हम ईमेल के थ्रू मैसेजेस सेंड और रिसीव कर सकते हैं. नेक्स्ट, वट इज़ द यूज़ ऑफ CC फील्ड वाइल यू कंपोज एन ईमेल. जब आप कोई ईमेल राइट करते हो तो CC फील्ड का क्या यूज़ है? CC स्टैंड फॉर कार्बन कॉपी. ओके, इट इज़ यूज टू स्पेसिफाई एड्रेस ऑफ ए पर्सन टू whom one wants to send a copy of mail. If you want to send your copy of mail to another person, you can give the address or in CC field. Okay. Next, explain any 2 type of internet connections. There are various type of internet connection: dial-up, broadband, satellite, mobile internet, and wireless, hotspot. Okay, you can give any 2. Okay, it's on you which internet connection you want to explain here. Okay, for example, I am giving example of mobile internet and wireless, because nowadays we are using mobile internet mostly, and as well as Wi-Fi or wireless. Okay, you can explain any 2 here. Next is, what is a short note on WeTransfer and write a short note on WeTransfer and send space. And you know what is WeTransfer? It is a file transfer service, okay, that can send files up to 2 GB. जिस फाइल का साइज 2 GB तक होता है, we can send that file with help of WeTransfer. Okay, and it is free of cost, because in mail we can send only file that is up to 25 MB. If a file size is larger than 25 MB, then we need these 2 services. First one is WeTransfer. Second is SendSpace. Same, it is a free cost file transfer service that can send files up to 300 MB. Okay. Next, what is modem? Name its type. Modem stand for modulator and demodulator. It is a device which allow computer to send and receive information that are connected to telephone lines. Okay. If a computer system is connected with a telephone lines and want to send and receive messages, then it require a device. That device is called modem. Okay, you can give answer by your own. And there are how many types of modems are there? 3 types: internal modem, external modem and PC card modem.